Kuai kơ đĭ anai, kuai phak anai. Pă blŏng kơ đa anai, čơnăng pă rĭm čô. Čuăt mơ̆ng. Tăp anai. Čơnăng anai blŏng anai. Kir pah lĕ, anai tổng kết anai. Chung kết anai. Jrai ngui, ngui kơ đin đin. Ngui yă hil tui. Tui mơ̆. Mơ̆ tăng đih. Ngui ta kơ đih mơ̆ tăng đih. Mlam. Yang hŏk lŏk ngui. Vancouver anai, Canada anai. Lŏk mơ̆ng ta hrơi lĕ. Tơpah kơ lŏk. Lĕ tơpah kơ lŏk. Tơpah kơ lŏk. Kuai ngui tơ lah kơ tơđôč. Anai jơlan Victoria. Prŏng, xe anai, ƀơi sang. Xe plơi ia, sang ƀơi ƀơ̆ng ñu. Sang ƀơi anŭn yơh sang. Tơnal ƀô̆, tơnal hlơi lah, ƀu djơ̆ mơ̆ lah đĭ lah. Hlơi, tep tep. Kŏk, kŭt lŏm. Năp ƀơi pah kơlông, ta thâo đĕ lĕ. Tơpăt mơ̆ng 24 mlam. Thâo ƀuh ta anai, kŭt ñu hơget thâo ƀuh ta, lĕ. Mưč, anai, dah. Mlam mơ̆n, năng pơlông đah thâo ƀuh rah. Mŭt tăt đi mŭt đi bra, đi thâo biă. Yơh, tơ̆ng sao. Canada anai yơh rŏk bơni ôh, yă yơh, kơ sao, kơ dua mơ̆ng tơhnăng nuih. Ƀăt yơh. Mă đĭ teh, mă đĭ kĕt, čang nuih sao yơh, kĕt yơh. Mi, khĭn yă yơh, ƀă kar ai. Hom, go home, go home. Hrăp ih ngui phak. Eo. Hrăp ih ngui phak. Klĕ, klĕ. Nah, klĕ nah. Klĕ, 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 bye bye, klĕ. Ƀuôn Pah Blŏng lĕ ră. Tăt đe mơ̆t mlam mă dŏ kir. Hă? Kĭt ha ruai tơnguai ha. Tăng đe ha. Đe hi lĕ ha. Kuai wă. Kuai wă. Kuai wă. Kuai wă. Kuai Heri wă. Ui, ƀu đin ră, mlam mă, 10 mông mă. Ui. Čar anai ip ap ƀuh hrơi anai. Ƀing ƀuôn Pah Blŏng, Pah Blŏng, ƀuh ră. Mlam yơh. Đah ră. Simun. Dŏ ngui đĕ, pơ anai, tăk anai. Mă tih tih anai, ya.